Hi guys, welcome back to my channel. Mayam ngasidi ngatek nganou khara paknam tawbagi recipe mayam da share tawjarake. Nga se muka nga ne aduga mayam ngasigi paknam siga hapkadaba machal ngai se tilhau adegi fadigom nakupi morok atekpa lebu mana si sing se hapani aduga nga se fajana chamthoy aduga siga tilhau morok atekpa nakupi fadigom samaroi adegi fadigom lebu mana se mayam hapaga yam haure lebu mana gi manam se aduduna sumaina ai kaino ngatop toba ngadegi nganam toba dai sumaina dum lebu mana hape aduga yangang maroi adegi morok khara chaire si se fajana chaire aduga siga thumju namgadaba changda hape aduga sida thau kora hapchalani thau sina masla sing se adum kangna lebedo ado sing do fajana to sanabagi aina thau hing basisu katang hapchare ado si sing se loina mix tawrani mix tawraga adegi yangang la da hapaga nganam se tawjarani mayam su nganam tawba matamda lebu mana se hapaga tawbiu yam haubane nganam tawbudi mayam su aigi viewer mayam su loi hainaramani ko ado haibado mayam anouba nauna chak jang thongalakpa mayam haitaba su yarongani ado mayam su sumaina haitaba singsu sumaina yengaga nganam soidina sumaina try to biu yam haubane ado sumaina aina yangang la se hape yangang la gi makhada la hape ado sumaina si singse loina sumaina hapchale hapa matungda yangang la sina fajana si se tasalaga fajana kinsalani ado mayam mathang video se loina ucharake ado nganam tawbusibudi kisum yam kem tawningai leite sumaina fajana tasan birani aduga langamna fajana kinjalani ado mayam mathang loina lojarakanda ucharage si sumaina hana fajana kisalle aduga sumaina yengang la doina pikpani na makhada la hapchabane aduna sina kisan boko jambada su nungairadana ado hojik se siga steam hana tawthoni direct adum nganam se yaige su dum yare ko ado aina hanbada steam ga tawthoni yam kuina yaijarroi aduduna hana steam tawthoni minute 30 muk phajana steam tawthoni nga macha se yangna su dum mulli ko aduna onhojin tawraga minute 35 mukti isingju sokola kanda minute 35 mukti sumaina steam tawrani ai mai high flame da thamaga steam tawjarine ado sumaina katang marak to ondogonjin tawraga both side ta dum phajana munnabagi minute 35 muk thamaga matungda hojik tawada muk hapaga sise ondogonjin tawraga mai se ahambadadi medium to ahambadadi tawase ahambadadi high flame thawre aduga loiraga muk medium tawrani aduga muk low flame tawraga mai se tapingai gi tapna tawraga yaraga minute 30 kundi dum yaibiro ado mayam medium flame da thambiro aduga low flame da thamaga dumai tawraga yaibiro mai yam kanna tharaga su mugla ase kanna chakidoine aduduna khara mai do tap na tharaga adegi mathakta alumbam na nallaga minute 30 kun thamaga adum yarani aigi se steam su tawgrabani adu mayam sumaina aigi se minute 30 mo sumaina nallaga thamma matungda sumaina oire ado mayam do charake final look to kamai tawge haibdo kuina thamge so dum yai ko nallaga minute 45 minutes kumba ado aidi yam kuina thamdre nga do nganam je yam kanna kansan graga sunung phatok su chaningakte sumaina khara soft oiraga steam oi tawthoga khara soft hoina chaningbodo ado pambagi ena sumaina tawjabane ado yam kuina khara karap ka tawraga nganam tawbodo adumaina do pamdabagi ena sumaina tawre ado aina pamjabado su sumai sum oire mathel sidi mayam nongma gi chaning ubadune aduduna sumaina ngasi se tawre ado sumaina su sum pamba mong su oire ado mayam su sumaina nganam tawraga soinan chabiu yam haubane manam syam nungsire ko nganam gi yangangla manam gi adegi ngasai gi lebu mana gi manam du syam nungsire aduna mayam su soidana sumaina nganam tawraga chabiu nga sisu chaba matamda yam juicy oiraga haure ado mayam thank you for watching.